Jah, tegelikult me leidsime suht nagu kergelt selle ühise keele, sellepärast et meil mõlemal oli eelnevatest nagu töödest midagi nagu millega me see ühenduslüli, millega me tahtsime edasi töötada ja nii et tegelikult minu arust me leidsime suhteliselt kergelt selle et mida meil oli veel eelnevatest töödest edasi harutada ja süvendada. No, minul isiklikult jälle on selle asjaga nüüd niimoodi, et kuna ma teen võib-olla siis mingisugused sellised asju, mida ma kunagi muidu võib-olla enam ei teegi, siis ma praegu mul on, ma ei teagi, kas see on nüüd õnn või õnnetus, et see on see üks tüht on, aga see ootusärevus on seda suurem. Mul on selline tunne just see, et sa ei saa seal nagu midagi seal, noh, lihvima ja parandama pärast hakata, kui sa oled midagi seal nii-öelda nihu keeranud, mida ei juhtu, sest sellest asja seal ei ole olemas, et midagi nihu saaks keerata. No ma ei tea, väga põnev. Jah, mingit nagu blokki sa ette, väga ei ole, pigem sa... Mul pigem on natuke selline, et jumal tänatud. Jah. Eile oli näiteks Rimi. Minu jaoks täielik Wild Wild West, et see ongi nagu päevad on erinevad ja neid sellised perifeerialaadseid olukordi siin on meil täna iga päev kohtab neid, et minu arust on see nii selline igapäevane. Kahjuks või õnneks, ma ei teagi nüüd. Võt seda ma ei praegu seda hinnangut ma oska ütelda, et kas on kahjuks või õnneks saaskada. Noh, jah, eks me tegelikult seal lõpus üritame, nagu ma arvan, seda mingit kommentaari sealt lõpust natuke ära võtta, et ei lisada ikkagi seda noh, mitmekülksus, kus seda saab vaadata, mitte et nüüd jätta seda, et võid ükskõik mida nagu mõelda, sest on ikkagi suhteliselt kindel teema, et seal ei saa väga laiali valguda, aga mitte nagu kommenteerida liiga palju. Aga selles mõttes jah, need, nagu, need kohad, mis me oleme nagu külastanud ja need mõtted sellega, et need on pigem ikkagi aktuaalsed ja igapäevased.